Kyaguju. Bantu mwe mureke kwitana ahabw'oburuuru. Egyo ni message niinyenda ngu ngibahe. Mureke kwitana ahabw'oburuuru, mureke itwe na ba chairman na ba ba president ba Kyagulanyi na ba president Museveni itwe abari omu kishaaha itwe abari omu kishaaha ahakuba tutrainingire mureke twitanire ahagati y'ekishaaha aho. Kwonka imwe abantu abarikuroreera mugume mukiteerere mugire muti mureebe ogu yaashoba kwonka mureke kwitana. Mwahurira? Mureke kwitana. Mbwenu bantu mwe muriyo? Kyo mureke tuhurikizane. Nza kutwara akaire kakye munonga reero tugumizamu. Ow'ekitiibwa Honarebo Kyagulanyi Bobi Wine, President National Unity Platform, the leader of opposition, famire y'omukuru Kabagambe n'abaana baawe, famire yaitu kuruga Rukungiri Bugangari ey'omwami Rumanzi n'omukyara waawe Anna famire nk'oku babanyanjwire nibanyeta Roland Kagiira kandi ninduga Rukungiri. Mbwenu enkuba ei baagamba etutiire ahakuba Meeya akatubeera etaara, yaatubeera etaara yaaza aha rediyo za Mbarara zoona yaayegyesa. Mwebare kumweta Chopper ahakuba Chopper n'ekintu ekituura ahaiguru. Mbwenu mwebare munonga Abanyambarara, mwebare kumukunda kandi nyowe nashemererwa nangwa omuntu mukuru weena yaagyenda habaho akavuyo ahakuba Ruhanga naaba naateerera onde ahu araamutebeekanisize nawe akimushobeire. Omuntu yaaba aine oburyo aha n'ahaiguru naamanyisa naaza kugira ki? Mbwenu nigwo mujabiriro ogu murikureeba aha kandi niinyenda ngu mbagambire Ekyanshemeza munonga munonga n'okureeba ngu mwamwakiira gye, mwamushendekyereza gye kandi Rumanzi waayegambira gye nkuhuriire ngu abaire atakiri mu muvumenti abaire yaagiire omu National Unity Platform. Ekyo nikitiinisa. Nyowe ndi owa PFF, People's Front for Freedom. Kwonka omuntu yaaba naaruga omu nrm akaza omu National Unity Platform, I have no problem. Ebigyendererwa byaitu ni bimwe. Nambwenu Honarebo Kyagulanyi nakwakira mwongyere engaro mpango munonga. Feel at home. Kandi kabagambe iwe yebare kutwakiira n'obu ofeeriirwe. Ahakuba niiwe ku waayenda kugira ngu oti Kyaba nikiba ekindi. Kandi na chairman w'eisingiro naiwe ninkukunda nangwa mureke kumwanga ogu ahakuba ogu nawe arikuza kuba chairman wa isingiro tukabanza twamwozyamu yagyenda atakiine buzinzibu. Yee bakaba baza kunyitira omu ari ninkaho owaba chairman omundiizi ogwo obwaba ari chairman w'oku mbwenu turahi nyowe tinyine shonga naiwe kwonka kumurazeyo oku ahu muri Murye ngu mwagumizamu mwahaboneza, mwakorera abantu ii katwakaba. Nyowe ninza kumara speed yebare kunkunda, yebare kuba omuntu wa movement nambwenu ku waba otariwe, waba otari speed aka aka yellow nantarikukagambiraho kwonka nakutiina nakagambiraho kwonka Kyagulanyi ku araze kugamba president wa National Unity Platform Mutaireho muruteekeho akaanyu. Mbwenu rutaba mpaku toora omuzinda toora na za Yerusaalemu. Itwe twakiire kashoni. Mbwenu Speed naanye ninkusiima yebare tukanywana. Ninkimanya torafiire aha kibiina twanywana. Nimanya ekibiina kyawe. Yebare munonga. Eky'aha muheru, eky'aha muheru, niinyenda ngu mbahamize nk'oku oku omukuru yaagamba, oku omukuru yaagamba Rumanzi na Anna, Dokita Besigye n'omunyabuzaare wa famire ya Rumanzi. Egi famire teyinemu katokoozi koona. Anna ogu owa nagambira aha nyina wa Kireya akakora nka District Community Officer yamara emyaka 40 arikuhereza gavumenti yagihereza ku yaheza yaija twamwakiira omu kibiina kya opposition n'okuhitsya eriizooba omuka ya Rumanzi tiharimu omuntu n'omwe obaire yazamu ni Kireya kandi agarukire arikuza kugyenda yagirugamu. Mbwenu eka ya Rumanzi yoona nemanywa nk'eya opposition. Mbwenu nimpendera, niinyenda ngu mbagambire ngu Kano Kiiza Besigye antumire, kandi Anna nookimanya emyezi nk'eshatu ehweire nkaija nabwe naakureetera obutumwa bwa dokita. Emyezi nka mushanju ehweire tukaija owaawe na Dokita Besigye twizire kureeba muzeeyi. Twija Bugangara omuka, ekya Kireya kimusaasize, kyamusaasa. Ku araaruga omu kihome, Naija kugaruka, naija, naija kuza omuka naakureeba, kandi nitwija naiwe Kabagambe kwija hanu kukureeba. Twija, eki niinyenda kukikugambira. Itwe rufu titurikwenda ngu tugigambeho bingi. Rufu nimugimanya oku eri, nikwo oku. Omuntu nk'oku yaija omukuru Kyagulanyi mumwakiire. Besigye ku ariija, mumwakiire. Kaginda ku ariija kuba ari aha nshonga yenyini, mumwakiire. Baaba mwija ku bariija mubakiire kwonka mwesigiremu. Reero nikwo turaagire tuti. Kwonka mutangana mureke kwitana. Twena turi abairaguju. Bantu mwe mureke kwitana ahabw'oburuuru. Egyo ni message niinyenda ngu ngibate. Mureke kwitana ahabw'oburuuru, mureke itwe na ba chairman na ba ba president ba Kyagulanyi na ba president Museveni itwe abari omu kishaaha itwe abari omu kishaaha ahakuba tutrainingire mureke twitanire ahagati y'ekishaaha aho kwonka imwe abantu abarikuroreera mugume mukiteerere mugire muti mureebe ogu yashoba kwonka mureke kwitana mwahurira mureke kwitana Eki nka politicians nituteekwa kukibagambira abantu nimwenda kwitanira ekintu ekitari kyanyu. Mwakihurira? Mwebare munonga Omwami Rumanzi obutumwa obu nyine nyiwe ndaabuhe. Baabugira ngu mugumizemu nimureeberera abaana ba Pireya mukwatanise na Kabagambe kwonka obwangye ntwire naiwe kandi yebare kumanya Ngu orashara obureju n'eishokye nakyo nyine okukigamba Museveni ku ariruga aha ntebe. Yebare munonga. Imwe mwareeba nikitiina? Itwe akeshoni kagizire ki? Akeshoni kahwire twabonabona n'okusitama enyima nitwenda naitwe tusitame omu maisho. Leader wa opposition sebo ija ogambe. Yes, yebare munonga.